Tripura hasteni Tiprasa kami amchairogo joto phasingtwino juda juda sep sap yakti kangjak. Haini bagwi jesa thaiono thangna hinkhe hakchalmani bagwi thangmanya. Nukhungo chukjayani bagwi kaham kanmung, kaham chamung, kaham sak naimung naijagwi manya. Kami amchaio tongnairokni kokno uansugwi Tipra Bwrwi Society Mothani luaisung bai tini Ompi block Ramjuha kamio sak hamno twi kaisa panda khlaijakha tei kamini chukyarokni bisingo masing molni kutungrokbo chumungrokbo bakjakha. Puilano chwng 9/10/2 din chwng chini dophani chini hukumu mukumu rok jate romwi narwk manna twi, amoni bagwi chwng kaisa chini chwla bwsarok ba bwrwi bwsarok no twiwi kaisa 2 din ni kaisa chwng program khainai. O jaga o chwng chini Balingwa mani ba Urawa mani ba chini mane agini je siri sitini je wa mani aborok bwskango je wanai rokni yakni chwng tabuk swrwngwi narwkya khe chini o dophani je tang swlamjak manwi rok chwng ulo hwnkha khe abo chwng masa manthok lakha, amoni bagwi chwng Tipra Bwrwi Society wngwi kaisa chwng uddog nahakha, chwng 2 din ni kaisa puila chwng kam khaina thangkha hwnkhe ba swrwngna thangkha chini puila ni kam hwnkhe waruk chinani, waruk china rwna nangnai. Amoni bagwi chwng tini o health camp ni bagwi kaisa chwng decision nahakha chwng 9/10 chwng 2 din waruk chirmani program training rwnani bagwi chwng suru khlainai. Joto chini dophani je rwngna muchungnairok je Agartala ba Agartala ni gana gini tongnairok 9 bai 10 norok mankha hwnkha khe chini Tipra Bwrwi Society bai jogajog khaiwi puilano norok waruk chinani swrwngnani jara muchungnairok khaijadi. Aboni pore chwng chikon chikon chini phwrwngjaknai, aboni pore chini koto kam chini jemon chini langarok, balingrok, aborok chwng phwrwngnani bagwi uddog nai tongo. Hwnkhe ang bono sao, chini dophani bwrwi bwsarok kisa misa siklirok to rignairok tangna rwngo. Hwnkhe chini dophani je sikla chwlarokno ang sanani muchungo, norok dophani tamo kam kaisa norok swrwngwi narwkha, je tangnani ba nini wanani, lubnani, o jaga o hwnkha khe ang saimaya ani idea kwrwi. Aboni bagwino norokno ang koio, norok chikon chikon jinis rokno ani dophani omtwi hai kaisa samung ang rwngo. O jinisno ang wana rwngo. Aborokno norok swrwngwi jotono swrwngnani belai kheno nangkukgo. Hwnkhe bwrwi bwsarokno bo ang obono sao je norok lekha pora khai phano logio chwng chini bwthai ringnai takma ba lubmani jinis rokno bo chwng swrwngwi narwknani belai kheno nango. Tei ADC haphangni chini EM, education EM sir no ang koi. Ang sakhe khe hachuk sibini chini Gomoti district ni CM ni sir no request khainai. Amchaini kwbangma jagao no amtwi hai chwng bwskango health camp khaina bagwi sajak. Hwnkhe chwng tini Ramjuha para o phai nukha. Chwrairok kwbangma bini buma bupharok bo phano samung tangna thwngjak. Hwnkhe chini doctor rok bo kaham khe nai tongo. Hwnkhe bwskango obono chwng jotono no kobogo hai khlainai chwng jotono no dophani bagwi chubachu khlaina nangnai, khlailaina nangnai. Tei o para o kaisa creche center ni bagwi ang creche center khuluk khe belai kheno hamnai. Tangwi hwnkhe chwraini oro je chwrairok ro naijakna phainai, sak naijakna phainai ni bini guardian rok khoroksa phano kwrwi. Hwnkhe omono ang chini ADC haphangni chini je daityo prapto department nainai chini Doli madam bono ang koio, je o jaga kaisa creche center rok khulukna bagwi, khuluk kha hwnkhe jate borokni twi poriskar tongwi kisa misa lekha pora khainai rok, tei buma bupha kam rogo thangkha hwnkhe bongni sak rok nainai rok, ba bongni tongnani, tabuk bwskango nobar watwi ni jora rok phai tongo. Amoni bagwi ang chini ADC haphangni chini madam no bo ang kobok kho, kisa naikolwi o jaga o jate creche center rok bagwi. Tei kaisa kok. Tamoni hwnba tini aswk hachal hathai kuchungo phano borok coverage khaimani bagwi. Puila bini pore o hambai ma yapharo tini bwrwi society ni wngwi chini Ompi amchaini Ramjoha para o. Chini Monju madam tei chini oro secretary, assistant secretary tongo Anjali madam tei abo hai kheno phai sok phaijak tei chini takhuk Kiron Reang bo phai sok phaijak. Ompi amchaini PHC bai salaiwi, health center salaiwi tini borok oro kaisa chini chwrairok kwbangmano bemar gwnang tei sak hamya wngwi tongmarokno bahai kheno borokno sak kaham wngwi naithok khe tisai twlangnai manwi chini madam song sak tharmung bai. Tini chwng oro health center khainani plus bini sathe sathe ri kutung. Tao phano masing paiya kho, hai khe ba chumjaknai chwng nuk phaikha. Belai no osubida ma chungya ma kaya obo hai jorao borok tini tobogwi abono bo distribute khainani bagwi borok phaikha. Aboni bagwi chini madam songno puila hambai. Tei chwng oro nuklaikha omo hai kheno chini ADC hapang, bishes khe ADC hapang je bubagrani bisingtwi phaimani log logeno sara Tripura no chwng thansa wngwi abo hai chubachu tabuk chwng rwlaiwi ekdom hasi khusi khe tei sak sakni oro rang tongmani tei khoroksano rang kwrwi. Abo hai bahai khe tei khoroksani je birman wng tongmani bahai khe boni birmano phiyoknai hwnwi chini bwrwi society ni bisingtwi tini borok hachalma nijini samungno yakarwi Agartala ni phaiwi borok omo hai je hasuk sakao phaiwi borok tini chuba lai phaikha. Aboni bagwi belai khe chini bwrwi society bishes khe borokno chwng teibo chwng ma chubanai teibo chwng borokno bolaiwi sathai kwlaiwi. Obo hai kheno borok teibo samung kaham khaiwi manthung chini madam songno ang ani Ompi sub zonal ni through theke tei chini Ompi parani through theke chwng teibo borokno ang hambai ma rwo. Surinai chwngbo teibo borokni bagwi. Omo hai kheno nokhana chini bura buri boyosko hwnwi tini bwswkbai sak hamya kwlaijak tongo. Kintu phiyaba omo hai uansukmung kebo khaiya. Kusung kusung chini politics thwngwi thangwi pebikha, kintu kebo omo hai uansukmung rok kwrwi. Kintu tabuk naidi, chini bubagra je comment khaimani bisingtwi chini bwrwi society song uansukmung kaham wngwi abo hai jaga jaga no khaiwi tongo. Sudu obo kaisa ya, ang je saimama jora twi chini madam, Monju madam ni bisingtwi kwbangmano oro distribute khaiphaijak kha kombol hindi, tei nini kanchwlwi hindi, abo hai khe tei rangkhuk puisa, nini mairung tei nini rugi thangnai ba chini bohokni kaisa operation khainani nangmani. Abono bo chini Agartala tak chini madam songni je bwrwi society ni bisingtwi chubachu rwui bini operation success. Chwng tiro oro phailaimani hinkhe chini Ompi ni hospital ni chwng chubachu manma bai chwng oro tini bwrwi society ni wngwi chwng oro health camp tai ri kisa rilaimani chwrairokno tei oro naidi health camp tabuk chwng aboni bagwi chwng chini Tiprasa rokno khairogwi chwng phailaimani tei bebak chini bwrwi society ni bwrwi rok wngwi chwng bebak no chwng chubachu rilai de mano hwnwi kisa swk hwnwi chwng phailaimani bagwi tini oro chwng thansa khai chwng phailaima bagwi, aboni bagwi chwng kisa de khlai mano hwnwi phaimani bagwi hambai. Swrangchati tei Hachwk TV no. Chwng tini phaimani hinkhe chini Tipra Bwrwi Society hinwi chwng kaisa NGO chwng society khalaikha. O jagao chwng puila chengbrani simi kwbangma chini chwng dopha naikolmung tei chwng hamkrai nainai tonglaio. Tamni bagwi hinba kwbangma chini dopharok kwlwkjak. Aborokno chwng sochai de mano, tei kisa de chwng chubai mano hwnwi chini society rok, Tipra Bwrwi Society hwnwi chwng kaisa bodol khlaimani yagulo, wak tok pun rok rwmani yagulo bo kwbangma chwng ri chum bo bak laikha, jaga jaga o thang laikha. Aboni bagwi tabuk chwng tabuk puila bisini hinkhe kainwi khaima kwlaikha, mo bai hinkhe chwng tini oro phaimani hinkhe Ramjuha kami Sorkhi hinwi. O thaio belai kheno kwbangma kwrwi bigra masa manwngya borok tongo chini takhuk bukhuk song. Borokno chwng se chubachu rwi mana mano hwnwi kisa swngsa phano borokni sak hamyarokno nainani bagwi chwng Ompi hospital ni doctor rokno chwng chubachu sankha tei borok bo gosikha Gumti district ni wngwi nai chini o bai chikon bobo bini chubachu baino chwng tini oro sok phailaio. Bo jotono call rok khaikha, chwng chubachu mankha, hinkhe chwng omo hai tini sujuk manmani. jora kaham manmani bagwi jotono hambai ma yapharo. Tai chwngno chuba phaikha, o chini tamo hwnai, kamini no sub zonal ni chairman rok bo belai kheno borokno paiphlaiya hambai. Borok bo chwngno tini jora rwmani bagwi, hinkhe hamya chaya wng tongmani bagwi phano borok thang tongya, lam kaham kwrwi, gari rok manthokya, aboni bagwi borok hamya chaya wngwi bo thangwi manya. Aboni bagwino chwng bwswk chubachu rwi mano hwnwi bithi bwrai tubulai jakha. Tabuk bo haino o jorao khipro sipro wngo. Haini bagwi bono sorbo rok tubukha, hinkhe chwrai khwnai rok bo haino bongni kaham khe naikani khaitokya ma pharok bai. Borok bo hugo thangna nango, hago thangna nango wngma bai. Hinkhe borokno kisa bithi bwrai rwui borokni improve khainani bagwi bongni sari rokno kaham khainani bagwi doctor check up khai tongo. Doctor rok bo sak thani nai tongo. Borokno jate kaham khaiwi chwrai rokno lekha pori thani boni sak hamkrai tongnani bagwi. Haini bagwi chwng tini chini bwrwi society, Tipra bwrwi society ni wngwi chwng kisa chubachu rwna bagwi phaimani. A jorao chwng kisa ri chwngbo twi phaikha.